Masingmol phaikeno hasu kamio tongnai tiprasar lukurongni wanama juda ungini thango bokhrogo pojani saka birani saka poja wanama kuthugo habu thangjaglayo tamni hunba hasu kamio tuini belekheno jingjal tuini belekheno bial tuini jingjal bial katenani bagui jorawo hapang yak barogui phaifano jorawo hasu kamirogo tuini sep sabrok sogiya obo haino krengsa amjai engkha telemura bakhakste mungya kami block nunasore ADC village champlai amjayo telemura dolibai 25 km hakjal hapung hatai barui thangnani nango nunasore ADC village champlai kamiwo o amjayo kwbangma tiprasar nok nukhung tongo joto nok nukhungno hok haba khlaiui bolongni muikhwtwng thaikhwtwng ajibu chawi thangui tongnai mama kusung mol bisi horui obo haikeno thangui tongo o amchani tiprasar lukuro o amchani jotoni slai kotor jingjal engkha nungjunai tuini kaham sep gurui tuini bagui salburni choba o amchani lukurongni malkhungbai tui tuntunui phano nangmasuk tuimaya hainebai hakor bisingni gorang bisingni yongsa kuksa gunang tui nunglaino thangui ma tongo asuk bisi horui obo haino mangpili kasawi phayuka belekheno kuthukni tikhogui ma nunglayo hafung hatai ba khogui gorang bisingni tui yormanose nunglai thangui ma tongo yongsa kuksa gunang tui ma nungmani bagui jorawo sinia nugya berambo manjago malaria diarrhea cholera obokhe sinibui tongnai beram mangsi sakham nogo thangui pithijakhe hamibo thango phiyaba tui kaham ma nungya tui hamya ma nungui bisi burum sinia nugya beram manjagui o amchayo thwinaibo thwi tongo burung o amchani lukurok nayo kaham tui sep hapang khlainani ungthun phaidi haike khwnai layano amchani lukurokni khuktuino borok tamunai hafangni thani tui ba longba ching thangklaise tui gari phaiyakhai masuk manungya tui khando sem thaya sei abai kati pho chaya gara gura sing tui chu thaknai tui khui pho phaiya Ayah ke mana ya? Ekdom longga wo. Thangkai ne me Kan potang ke tui sikrang. Tui gari ke muang ke mama nung. Tui gari ha phayang hai ke tui pho ma phaya tui pho ma ya arsiang ha Let thabe bosta saya. Age sarkarau no sab jamin tui phaining thong. Chayo us kam pho bo gari sa phai ya ke no stom pho ko manu ya kating sani tao số tháng cái xả xẻ ha, bố tự gia chậm mò. Bố parani mu ke? Parani mu ham phai la. Unsa poribar ka? Para ke? Sat poribar de. Tero ko. Bố tui ni samai samsu koi bosor kakna nau jokon tero. Jokon ro phai khan chin se ache. Jokon ro para kha phai ke koi bo tui sapi pik bapak kin mano kem koyum sak roko bo si roko 20-30 বছর কেহাসি সরকারক যে কোনো ব্রুক নন্দে নাও জানো হা তুই নি ব্যবস্থা ওই হা হরি ফে মনো তুই ফাইরি মাইয়া হে তুই মাইয়া রিলের নাই নে নি মুকে তাও হা ফারাম তো লেবিরো রিয়াং লেবিরো এখানে সমস্যা কি আছে জলের সমস্যা কি রকম তৈনি ব্যবস্থা ব্রেক মানি সমস্যা চাইয়া মন তৈনি ব্রেকে বে অং আবো সাকনারে না তুই গাড়ি যদি ফাইয়া হিংকে না নো জায়গাও তুই মানুংয়া বা তুই লংগাও থাং নুনিকে অনেক সময় রাও মুসি রাওকে অং দং আবো সুম সাকনারে সাদি নাই সু তুই গাড়ি okok to manung mane yagulo mungya kami DWS tangbedeni bakhaktui mungya kami nunasore ADC village amchayo nungjangai tuini busuk kaham sep sap soguri no sawi maya phiyaba amchani lukuro mokolo laja
o amchayo lukurongni kaisana koimu tei sanmu nungjane tui ni kisa kaham sep khlai rokna ang thun.